Maride Mahita. Musik. Udul Mahita Saluhutna. Tapasonang Bima Rohatta. Ta mulai ma ibadah pertangyangan paborhaton dinasa Mang Padita Belherimen Sitopul alani Maride Mahita. Jol mai komate ikon mago sibuhi nama ngolui kon mate asa maundenga dani ngondo saku dang bemarsa audisi ai buga ni Jesus dapo
martangyang mahita. Ali Tuhan Yesus, Tuhan yang akan mate, dohot akan mangulu, hodo na punahami, manang mangulu, manang mate pehami. Ali Tuhan, sadaryon na yung paborhaton nami ma, ima jenasa amang padita Belhem Rimen Sitopul, tubo na pasogit, posdorohan nami ali Tuhan, homa na mamasu-masu saluhut na, asa mardalan ture ulaw ni, di bagasan las ni roha nasyako, iring-iring jala togu-togu hami, nang ulaw sadaryon, asa gabe apul-apul ma di keluarga, pasu-pasu ma ulon nami, marite Kristus Yesus, martanya kami tuho. Amin. Hatan itu hata, imenatar surat di Roma bidu 14, ayat bidu 1 ayat sia, marsika soring mahita lawan majasa. Ay ganup hita dang mangulu diderita. Ayah mangulu pehita mangulu di Tuhan ido. Asa mangulu manang mate pehita tongdo di Tuhani hita. Asa ibana Tuhan yang akan mate nang akan mangulu. Ido sahat na martua mana tu mangyon hatani di bata jalan opeopsa. Amin. Mari de mahita. Di surga hasona ngani inganana dumenggani tusi nanglah homulia asa rabdohot Yesusa tutu godang dope ado marni ngotau di tanah saito tosaku namai lama dapotan sumoi majaha pangulaon amang padita Belhem Rimen Sitopul saling makobas di distrik 22 Riau. Huria nahina holongan songonina kadongan parhobas nadong di tonga-tonga ni distrikon tapi kima riwayat hidup dohot barita pangulaon ni amang padita Belhem Rimen Sitopul na pinaruar ni kantor pusat HKIP. Riwayat hidup padita Belhem Rimen Sitopul aparjolo goar padita Belhem Rimen Sitopul. Inganan ari hatutubuna sigupulun pahai julu di tanggal 7 Mei tahun 1963. Hari tardidi di tanggal Minggu 25 Agustus 1963. Maka tidak kon hapor siaun di hari Minggu tanggal 25 Desember tahun 1977. Manjalo tohonan haguruan di hari Minggu tanggal 21 Agustus tahun 1926 tohonan haguruan. Manjalo tohonan hapad di tahun di hari Minggu tanggal 10 Desember di HKIP Balige, Resort Balige, distrik 10 Toba Hasudutan di tahun 1960. Marhasohotan di tanggal 3 November tahun 1924. Goar dohot margani inata nani alapna imainang Rusliana Siaturi.
Inganan hari hatutubuna di tanggal 2 Oktober tahun 1900 sada. Torop ni poparan na tininggal hona. Na parjulu Samuel Sitopul. Na paduahon Santo Sitopul. Na patuluhon Natalina Sitopul. Parsikolan na binulusna na parjulu SD Negeri Sigopulon Pahai Julu. Na paduahon SMP swasta Sigopulon. Na patuluhon Sikola Guru Huria HKIP di Seminarium Sipaholon. Na paupaton Sikola Padita HKIP Seminarium Sipaholon. Ulauna binulusna. Na parjulu Guru Huria HKIP Sitong Marnipi Resort Laguboti Habcaran Distrik Opat Toba di tahun 1926 sahat tu tahun 1920 sia. Na paduahon Guru Huria di HKIP Resort Palembang Distrik 15 Sumatera bagian selatan di tahun 1920 sia sahat tu tahun 1930. Sekolah Padita di HKIP Ima Sekolah Padita HKIP Seminarium Sipaholon di tahun 1924 tahun 1920. Napa paton Padita HKIP Resort Jajakola Distrik 2 Silidung di tahun 1920 sahat di tahun 2007. Napa limahon Padita HKIP Resort Medan Selatan Distrik 10 Medan Aceh di tahun 2007 sahat tu 15 Januari tahun 2010. Napa onopon Padita HKIP Resort Semper Distrik Walu DKI Jakarta di tahun 2010 sahat tu tahun 2016. Napa pituhon Padita HKIP Resort Surabaya Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur di tahun 2010 sahat rudi sada Juli 2010 sia. Napa waluhon Pendeta HKIP Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau di tanggal sada Oktober tahun 2020 sada. Napa siahon Padita Fungsional HKIP Distrik 22 Riau di tanggal sada Oktober 2020 sada sahat tu parmodingna di tanggal 22 Juni tahun 2024. Hari ini parmodingna Sabtu 22 Juni tahun 2024. Umur ni parmodingna ono puluh sada tahun sada bulan 15 hari. Tu udian hari Selasa 25 Juni 2024 dibuat tu bona pasogit Sigopulon Pahai nah hinubasan ni Epurus HKIP Padita Dr. Robinson Butar-Butar. Hatani debata Hebir 10 tulu ayat pitu didok ingot tamuma akan manguluhok kamu. Napa buahon hatani debata tuhamu ujung ni pardalan nasida maberek kamu jala tiru hamuma hapor siaun nasida. Kantor Pusat HKIP Piaraja Tarutung Juni 2024 Biro Personalia HKBP. Sahat tu parmodingna di hari sadarion nasida Padita aktif nagabe staf di kantor distrik mulai siap 27 Januari sahat tu 2022 sahat tu 22 Juni 2024. Songonima riwayat hidup Padita Bilherimen Sitopul Partikenon Pasahat Tamima Madokata mewakili ruas Dohot Parhaladu, Sian HKIP Pekanbaruan, Imam Mata Padita Victor Singal Silalahi, Sarjana Teologi Magister Manajemen. Ya, kur maju parjulu pinasama tu kur ina resort.
Mulai tema di Tuhata ala di Paloas dope kita madai dengan bahasa di Jahoba dileho de batara be hosa hanglu asahat seperti kian waingon jalan waing di adopata tabado bakeni naposona amang padida besito pulon di keluarga di son di kakak inang boru siaturi rap dohot sudiaka poparan yanakon ni abang di son padida besito pul satu kelas rohata satu kelas rohamu di parasahiton ni abangon bui rap mardalani kakak di son rap dohot abangon jala na di hari Jumati rak mekel lebih hamu di bagasmu rak marsi panganon dan ada kurang mana ngaha ala itu puka itikina pihak kamu dilage-lage podomamu mernibi kakak uli gateng abangon dugi di suku ko di bagasan ipin neng tu dia ho lahobor hatau tersunggul ho laos di bereko abangon nungangali pamatangna ima parpu di sahali horap dohot abangon jala ima suara di bata paingot toko rap dohot abangon di bulan nasalpu sian nawi mardalan gabisu mardalan musia bangon rap do kita rak marid di bagasmu ita mendabui terbaik kita bohado margugui honi bana alai dangadong nahot di portibio para satu kira dong duon au sehodo do hidup ini adalah arak-arakan kematian sekarang kita mengantar saudara kita ke kuburan besok juga kita akan diantar saudara kita ke kuburan di satu batu nisan nih dok aku sekarang engkau besok calai dong dulu alai sada posni rohata di hata yang dibata Paulus madok di Filipi sare 20 sada ai Kristus dohangu luar dia jalala barona kamatian ino nata haborsiai nunga ditaluhut dibata nunga ditaluhut Yesus hamatian nunga ditaluhut banua turu jala berjabar do kita dihangu luar salengane eling nai tuh atama margogo keluarga tuh atama margogoi hon kakak disobur siaturi rap dahu sudiare kaya anak ko puparan tuhat tama madongani hamu di pardalanan mau buah bakken ya bangun jala sahat rodi di suaton di Sigopulon tuhat tama madongani hamu lau sadari omma pasahat tami turut berduka cita sia sudi ruas rap doho perhala doa kaya pakab baru sianom marhu basa bangun lau sianom ma para budi sahali kataruhun ibana tuinganan pada satu kelani upasahat kami ma suraton surat parhurianon tu keluarga di son jalanunga hukum komunikasi kami tu badita resort Sigopulon na di hari Sabtui abdo tamang preses jalan aking jam tonga 5 nunga di telepon Segus preses Segus niupui hami bawahon jam 3 warhat sian pakabaron jala upuin no makobasi di Sigopulon puasa taima surat parhurianon di Partikianon pinasahat madokata mewakili full timer di HKIP Distrik 22 Riau Tua Mang Padita Reinhard Raja Guguk MTH.
Parjulo sehari tamama hitama dok mau lihat itu di bata di siala asidot holong ni rohana napa tahu hok kita pado bakkeni donga sapak kaubasun nami naposon itu hatta apala tongo di tikion lau suang songonima di hita saluhutna di punguan namar habut ni roha keluarga besar Sitopul nang keluarga besar Siaturi suang songonita he sudi hita ruas ni huriata naro tongon di tikion di nalau pabor hatton amat tapat dita Bistopul naung jumulu di alap tu hatta inang lau suang songoni di sudena akayanak kon koparon ni padita Sitopulon nunga tajami tahun jala nunga tabari tahun jala laos tahapor siai do yang go hamatiani dihita sada hal nasubui juaot tadi bakat terlumubi dihita akan aporsea tado do labado anggo hamatiani ay marhitido bui hita rap dohot debatasi toppa hita laos napalua hok kita marhasonangan majalo ngulu si saliling ni lilingna alani dihala inang dison dohot keluarga dohon nami do molotuk ra habut niro hattai tangis tai adung tai ilu tai majua pajuon itu hatta tu naposonai sudido hitara radi terlumubi akadongan sapak kubasion dohot perdita tahun ala hueto kami do saya nahurang godongan nami namarhubas di tonga-tonga ni Portibion saya nahurang do dongan nami lahu maju akka bangso akka jolma lahu manadda debata inang molo hudok nunga tajami tahun nunga tajarhon jala nunga tahapor siai nuni pos maruha minang di hapor siautai ingot ma nama juluani do hape nataha holongyon di pajuun itu hatta jalan napasti sada adong do perjupangata dohot nasida diinganan na pinaradi itu hatta dihita alani sian hami dongan sapak kubasion di tonga-tonga ni huriata HKBP secara khusus nadong di distrik 22 Riawon ra dang apala di tikion pasahatun nami akahata pangapulion ala duminggan mara buhulon tikki di halehetanna asabui hita makatai sian roha songod dalata nama siapulan ayang gotikion narap tumatangis duhita lau pabor hatton ama nataholongyon alani dohon nami di napabor hatton perditatta tongod di tikion atas nama saluhutna parhubas manang na full time sa distrik 22 Riau turut berduka cita dohot pataruhon nang dohot keluarga tuinganan persatuk kinani molot abigi nakin takasdo pakubasion ni huriata naikon opui epurus napasahaton persidung ni ari-ari ni amanata holongyon sada apul-apul nabelga mau ninang dihita laos suang songoni mara nang dohot di tonga-tonga ni keluarga asa hirim do rohanami songon akka dongamuna sapak kubasion takas mainang
ida natahirimi haporsiai asai manukuli roham jalabui tahatid dakko di tonga-tonga ni huriatta di tonga-tonga ni fortibion nata haporsiai dang hola jamitat tahape ikon si hanguluhonot tadwe alainang margugo mahoinang di napayutihut akka gopparamon di partinading ni ama na hinaholongan ni rohatta ra ulahan nami solat nai madokon di tikina ikonrodo hami dongan saparahubasa muna di tonga-tonga ni huriatta sa distrikon di tonga ni bagasta dalan nami maju di bata makuis nasa ilu-ilu nasa habut niroha asa margugu inang margugu hita manguduti akka ulauta na pinasahat ni debata asa alanido dohon nami matu inang songon nanido ni Apostol Paulus di Filipi 4 ayat 6 didok unang holosohon hamu agia aha alai saddok pabotohok kamu matu debata pangidua muna marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate imahatan itu hatta namar guguyhok kita namar guguyhok ninang rabdohot keluarga tahe di napasidung hari-hari ni ama na tahaolongyon alani dohon nami ma atas nama paku parhubas nagotiki di tonga-tonga di distrik taun pasahaton turut berduka cita. Saya itu hatta namar guguyhok kita, namar guguyhok kamu terlumubi di hoinang. Molo tasakapi mabuan ama na taholongyon tubo na pasugit. Patiuron dito hatta ma nasa pardala na muna. Parguguan na lehonon na hakipason ni daging nang tordi. Lasuang songoni tahe Tuhan. Akka na perlu di tonga-tonga ni akka ulaon na pasidung ari-ari ni paditata na ujumulo di alap tuhatta. Alani dohon nami ma sehingga mamarsangap marmulia debata di sakap naung pinatupana maju ama na taholongyo tulabungna marhiti ulau ni terberita ma anggo naposo ni debata marjamita do saat rodi ujung ninguluna imara saat ni hatas ya kami saluhutna pangula nagotiki nadong di distrik taun horas madihita. Pinasahat ma partikian onang tu namandok kata mewakili dongan saulau di distrik tu Amang Pardita Bakti John Situmorang MTH. Keluarga da uhalonge hami, keluarga yang mata Pardita Belhemrimen Sitompul, inang opu Abram, Bapak Abram, Layak Santo dan juga Lina ya. Dohot sudi keluarga nomor hawuk neroha. Jongjong audison mewakili sian dongan saulaun ni amata Pardita Sitompul di distrik 22 Riau, sian staf kabit MPSD, MPS dohot kategorial. Jala memang ala mangula do amata Pardita Sitompul na perpudion di distrik 22 Riau. Adorang soi hado tong nasida gabe kepala bidang koinonia di periode nasalpu di distrikon. Di hamuna keluarga di inang di son lumobi molo huingot do inang haburjuon ni bapaon. Sa sitong na gudang gua kadongan tong akamata doh inat tarison buay makatidak ko nate. Walan sahat amat tasitopul doh keluarga sian Surabaya, semua warga di HKBP Pekanbaru ini merasa kita punya pendeta yang baik, yang penuh dengan perhatian. Jala upar hatu tuhami doi. Di sodo nakin rap kita doh amata
Padita pensiun, Padita Lubaturuan, di sodo. Boa adonganion, boa aka parsorion di wakap kobasion di hamung, upai uti utami do. Jala au sadiri peinang, mauliati do rohaku, ala sanga hutadda bapaon. Ya, masa Covid kita lewati bersama di sini, hampir setiap malam kami bersama-sama. Au pe gudang guhuruhon sian amat dapat di tanang jubulu marujung muluon. Haburzona, habuluson ni rohana, ulau-ulaon. Rodi sudi kepedulian ni mana? Ya inang dah. Jadi saya masih ingat, kita masih ingat bagaimana kita sama-sama berdoa waktu Amang Sitompul mulai sakit di sini memimpin sermon. Kita segera membawa dia ke rumah sakit yang terbaik di Pekanbaru ini. Dan satu-satunya pada waktu itu rumah sakit yang belum melayani BPJS hanya Santa Maria. Dan kita pergi ke sana. Kita ingin memberikan pelayanan yang terbaik. Kita bahkan satu huria, satu resort ini menanggung sampai 223 juta untuk biaya perawatan Amang ini selama 1 bulan di ruang ICU. Alai hubere kami nang haburjuon dohot hasabaromuna. Ya, saya lihat bagaimana Lai Santo juga terus dengan sabar ya dalam masa pemulihan Bapak ini. Ya, kita berencana tapi Tuhanlah yang menentukan. Saya kira kita semua bersyukur, keluarga ini juga bersyukur pernah punya Bapak seperti ini ya. Bahwa dia sudah menyelesaikan tugasnya selama berada di dunia ini, menjadi pelayan Tuhan yang setia sampai akhir hidupnya. Imaran si halasonota nang di inang lubowi di son. Alani sahalinay atas gowarni sude pangula dohot adong di distrikon dohot mahami marhabut ni rohainang di pargugu itu hatta majala diapu lapu tu hatta mahamu marningot sudi akka pasu-pasu ni dibata tu amat dapat dita sitopul na posona na burjon tagad dingoluna. Imarahata nabuy pasatami tuhat tama mamasu-masu kita saluhutna. Mologoi huingot sada hata ni di mata ima ayat manang ayat mas ni amat tapadita sitopulon di pabua tuhami kadonga pe di pabua do di dok di Yesaya 52 ayat 12. Sungguh kamu tidak akan buru-buru keluar dan tidak akan lari-lari berjalan. Sebab Tuhan akan berjalan di depanmu dan Allah Israel akan menjadi penutup barisanmu. Songoni manang pangiduata. Itu Tuhan debata. Debata apa pasti kau pasti akan rekod di tonga-tonga ni keluarga, disakap ni rohani keluarga, lau mabuang pakai ni amata nataha holongyan tu bona pasugit. Imarah atau Nabi pasat Habib mauli antima. Di Partikianope pasaton namima tu keluarga manang nama wakili lau nangapu. Jumulo hita madok mulai tu hatta. Ala asido tolong ni rohan na toktong madongani hita. Mulai mesin na sugot tapatu pa acara ulaw sari matua ni amak padi taon boy hita musim merhahi pasos sahat tu bagas joron di bagasan dame do las ni roha. Nahu hormati kami amak pareses. Naksongoni salukna pendeta na adong longas sa ulaw ni amang panditaon na tua-tua namion huida hamido holong na binay muna doho ditanyangmu di dalau pabor haton
da mangon tu parene perstokinani suatononna di bonani pasogit pos dorohanami amang jakatangi yang munai dia kapangi dua tai anggia nian tiur-tiur dala boluson ni hasuton boluson nami tiwai dapaton nami saat bonani pasogit di patu pa acara muse di bonani pasogit anggia ma dinggan marune sude di bawah dame do nasinoa jadi songoni ma dihamuna salukna amak pendeta nang amak preses amak pendeta dia kahata na pinasaha muna tuhami hata soso do pawarato kami anggia metutu sai tu dia bara abing jok pon nami akahata nauli na pinasaha muna tuhami asanok 10 piti main na jumal 10 lalu akahata nauli pasu na pinasaha mu tuhami wapuhami may martongan jabu butima ima pangaposya kami hasuton mau lihat Mari demaitat. Hagogo ondohot apulamu donine ontuhami Tuhan kanupan riau Asini rohmadi hamu doho dame sia depata mata dohot sia anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihita selalu nak kena hina holongan di bagasan guan itu Tuhan Yesus Kristus keluarga besar Situpul, keluarga besar Siaturi, Kaparhalado, Dongat Saulaun, Karuas Nihuria, Namar Habu Niroha di Parborak ni amang Padita Balhem Rimen Stopul Natahau Longion. Ada orang so pasaha tatani de patah komunikasi na parpudi rap dohot pimpinan ni Huriata KPP ia ulaun sedarion ulaun murnido ulau tahun Holan Partangyangon Power Hatton keluarga dohot jenazah dada adong bison agida Power Hatton na manang agida nomor perduma tu namoding la komunikasi tado pimpinan ni KPP nasidama mangulahon apuye purus rabdo robongan na amang preses distrik 2 Selidung rabdo hot sudi akapat di tanadong di distrik 2 Selidung lau mangulahoni di huta Sigopulon dohot turia HKBP Sigopulon di tonga-tonga ni namaru kelihitan waeng namarsak lumobi jamu keluarga inang di sondo tak kaya anak konami upak kilalahok kami dong ngaluja hamu luja dukon marujung ngulu luja hamu dia kasudi mangaraduton dohot marawat amangon ala takas doi upay huti utami jala dohot dohami disi laho mabayan akka ketentuan dotak kahaputusan mulai marsahid amak padites tu pulon na di ujung nga
gawe staf nami di kantor distrik 22 Riau. Uboto hami do sudi akka parnia yang muna do akka perdalanan. Jala takas do huta damak paditau tahun 2008 saplonok tahun nasalpu audo papurhato namangon songo padita resort na sida di Pahai di Jajakola Jalaudo batu pahon serah terima di distrik 22 Riau distrik 2 Selidung saplonok tahun nasalpu utadda do damangon hatuluson ni damangon mulai sekolah dope natulus do na sida na burju na pusu ulau-ulau mulai remaja do bina sida ngatakas utadda na sida mulai sekolah guru huria hati hai no sidora naneng dokonota gabi putih kata gabi serapul-apul itu ngatongan keluarga nak kita saluhuna siana sopan agama dak piga songoni alani kesibukan di partikian dukko samarujung ngulu amak perdita Belhem Rimenon natoho bui lakkan yamang sekretaris jenderal HKBP Nadia Satui rap dohotami mangapuli di bagas muna jala komunikasi duku pabuah hami suli nama saon opuye porus madok anani sudi kesibukan alani au pe makubur atik pe nakingo pabuah gabi huru bahami jadwal di sekolah tinggi Bibel Pro di hari Selasa. Sadaulang dahot pangalian ruana luar biasa deh. Gabi di hari Rabu ulau nabalga di sekolah tinggi Bibel Pro. Ulaunya punya forus. Alai asabui laos nasida patupahon proses penguburan nyamang perdita Belhem Rimet situ pulau. Molo do nak kening gabi apul-apul mai dak piga nabui songoni ala taboto dia kepimpinan gudang bidu ulau nanak terjadwal asa dinong luja hamu jala songo dia aka proses nabi nulus dia mak padita on nong liling na sida marhubas di tonga-tonga di kuliah HKBP alai Oma kenyataan di sudi pernguluta di nanidok ni si Paulus di 2 Korintus 5 ayat sada sahat rodi ayat 2 ayod dohoboto hami dinatanggal bagas perlape-lapian nami nasian tanoon adong mandi hami inganan nasiat di batang bagas na sopinaw di tangan namian saliling-liling na di banua gicangi ay saliling dison marhuido kami huhut masihor nay karusulukonon inganan nami nasian banua gicangi sadahapataran taringot tu keberadaan ni hajol maut doon molomia pehita di tonga-tonga ni Portibion mananga 30 tahun manak sadia liling alai ikos sadarat tado songonak kana porsia hita dada Portibion nagabi ujung doho tujuan di sudi nataha porsiai. Jadi di sodo prosesi monotakwari bahwa hidup yang kita hidupi sekarang adalah merupakan proses perjalanan. Jadi itu dipatakas naksi Paulus di surat na Filipi 3 ayat 20. Adi banua guceng dosa budo ditordita sian ido tapai mai masih pangulu hita ima Kristus Yesus. Di atas Indonesia karena kita adalah warga kerajaan Allah surgawi warga kerajaan surgawi dada warga ni Portibion atik pesongo jolma hita na mangulu di sada proses na keningan takwido sebagai warga negara Indonesia alai songonak kana porsia hita dada tujuan alai banua gijang
nanay dokonon na disi imahina argani ala Kristen akan aprosia di Kristus. Dia tak aye pe namar sikat sorin di portibion jalai konayot tadoi. Tudus doi tu nanidok ni perjamita ni si Salomo bidu tului mertiti do saluhut mertiti bidu sudi. Semua ada waktunya. Saya dapat membayangkan sebagai orang tua yang baik hati, sebagai orang tua yang terus berdoa, mendoakan anak-anaknya, sebagai orang tua yang mengharapkan anak-anak dan keluarganya bisa lebih hebat daripada orang tuanya. Los ido na di patuduhon amangon nak Tuhan mo kay anak kon nabe. Tadok ko daktar bayan solungur ruhata. Nangali-ali nak kanay di sono. Nakadongan na narak mulaw-ulaw. Di huryaw khusus na pe akabipi pekan baruon na diliw de patah kesempatan marsaur do di bana dia kapakubasiyon nak kamu kaparhalado daktar bay solungur rohata di naborhat na sida alay ta sadari doi ima sada proses na ikod dalam atas songo jolma hita alay dada portibion nagabi tujuan ni sudi na taha porsihay laos kesadaran itu na sinuat ni si Paulus nang tuhuria Korintuson nagtaboto do ta sadari do isa datiki atop manang lebat iko tanggal do iko bukas do hita ay tarajumi jala taha prosyai ingana persatokinan manang parlape-lape do hasiang ano atik pe di tonga-tonga di hasiang ano do sude iko ta alami proses na marsikat sore ini alay gabi tarajumi do gabi ujian nak tuha prosyauta. Sungguh dia dunia yang kita jalani menjadi kesempatan untuk menseleksi kelayakan kita sebagai ahli waris di dalam kerajaan Allah, ahli waris di dalam kerajaan surga. Di bayani dong, udang doi na manguzia prosyauta lai si saya madokon, molodang hot hamu. Muludak persiahamu dan tagamun khothamu. Jika kamu tidak percaya, kamu tidak akan teguh jaya. Aprosia unido bui merespon dohok mengelusi sudah akan nama saya. Apa tujuk ni rohanu? Saya tahu sendiri nih, siapapun Santo ini, ya, bagaimana Santo yang sering dengan berinteraksi dengan kami. Bagaimana kesetiaan Santo, walaupun saya tahu anak-anak Amang Pendeta Belhem Rimenis Tepulinia baik-baik semua, tetapi yang sering kita ketemu dengan berinteraksi adalah Santo. Baik di kantor, baik di pergudungan Okatihai. Ini tak tegamu selungur roha alai ima ujiani. Tentu sangat jolma kita tak kirim dua kana lebih sempurna. Molo buinya tu adu pani dia patata pangido songonom man anak ka jolo songonom ma kehidupan jolo songonom ma kay anak kon jolo sempurna masudi sisuedo na takirim alai saunari disudi perjalanan ini tadok don haputusan di depata tu pegabi pengujunan ni gabi arsaki alai songo jolo mana prosea haputusan di depata ima Selnari urok songo jol mana prosea haputusan ni depata ima na terindah na terbaik kalau boto ado depata taringot tu hita do taringot tu akka masa depan ninggulu tau di bayanido di proses na talamion sada nanaing mangukap pakrimon marhite di surat di 2 Korintus 5 laut tading jale ima kenyataan di tadi koda mangok kita jale te yakini dok sang jolmana porsia kita ala Kristen bahwa nunggabu kesibana jala gabe ahli waris di harajau ni dewata laus hidup menyadarok kita ala prosesi
Molo pe Jepang daw talami hamatea ni alai do proses namudrak yang harus kita jalani jika kita menjadi ahli waris di dalam kerajaan surga. Patut masongo panidang yang si Paulus di surat na Filipi sadaya 20 sadai. Taringo tu hamatea ni ai Kristus do hangu dua diau jalalaba nang hamatean. Kristus ma namonang dihamu. Inang Kristus manamonang dihamu akaya nakonami di son akaparumain helape sonia kapoparamu asa gabi sabam roha jalamar gugu hamu di tonga-tonga ni halu jauno iyan non tapaborhat damangon lau menuju pona pasugi tuduat pahai sigopulon ingot mah salinari songon nang idong-idongan nak kening Yesaya 52 ayat 12 depata mangaramuti hamu jala depata ini Israel mah mengiri-ngiri kamu siap budi Allah yang memimpin kamu dan Allah Israel menjadi penutup barisanmu. Amin. Mertang yang maita melihat tema di hode bata jauh bamanami di tonga-tonga ni halu jauh ni seluruh nahami na disong lumobi lu jaduin nami kaya nakon keluarga stopul keluarga syaturi Allah ni permodingi amanami alai mulu di luar sodo pehami marparsauran dipakulingi hatami merguguihon keluarga nangak kana marholong di roha napasahaton akahata tugar-tugar apul-apul nang marhiti hatami sai pergugui mai Tuhan suatu mai asa terida perbuini jelas pas sonang rohana sida nang dinalau borhat menuju bona pasugit homa majuluanisa pasabam rohana Tuhan pauli jala pature-ture sudi amudikon nang perdalan sida songuni nang ulaung di bona pasugit sahat rodi obas pataruon tuinganan parsatokinani. Amin. Laos aladok pertikian kadamang dainang ditiki marede hita denggado tutur hita sia sabules sia munamyo maperjulu marhaliang makkaliangi mula mamusetingananna alanong ko pe partikian marede maita teratur maita sejolo
Lehoma sa ayat nai laos jong jong mahita mange dewoca. Siana sarohata tapangidoma tu debata marhite tangyang nanipudahon itu hata Yesus ali amanamin na dibuan makicak saya pinubadi yang aku harap saya Roma raja saya sauk monomoni roham di bano tong song na di bano kicak leo matu hamis sadari kamudan siapa saya sama dosa nami song panesana di dosa ni dongan namar dosa tu unak kami tuki untuk pengucunan balbua mahamis siapa ay kurna punaraja dohota kuku rodia sama pemsalini diri. Amin. Asini rohani tu hatta Tuhan Yesus Kristus. Dohot tolong ni rohani di bata amata. Dohot parsauran ni todi parbadiima. Mangaramoti mamasu-masu hamu saluhu na. Ia tatutup pe batangon alai di pahai bukau tadong. Dangadong upatu pahami acara tutup batang dison. Di sude ulau acara kuria acara tutup batang nani uluhon ni pucuk pimpinan HKBP di luat pahai. Songonima informasi dihita dohok dia suhuton nang di rombongan nalau mabuan pena tuluat pahai.